Kesenian Bali seperti tari topeng Sidakarya pada hakikatnya memiliki makna spiritual tinggi bagi masyarakat Hindu dalam melakoni kehidupan. Pun kehadirannya dalam pelaksanaan ritual keagamaan Hindu sangat penting sebagai pelengkap yadnya. Karena itu, bagi pregina topeng Sidakarya Jero Mangku I Wayan Sumanaya, tari topeng Sidakarya penting dilestarikan pada masa kini dan mendatang. Pregina yang penekun sastra tradisional Bali asal Banjar Intaran, Desa Pikat, Kecamatan Dawan Klungkung ini mengatakan, kesenian penting dipelajari dan dilestarikan karena berfungsi strategis bagi kehidupan, yakni menghaluskan budi. Demikian juga ilmu pengetahuan berfungsi untuk mempermudah hidup, sedangkan belajar agama untuk menuntun hidup. Mantan Kabag Kesra Setda Klungkung ini kemudian mendalami sastra, aksara, dan bahasa Bali, kemudian belajar tari topeng Sidakarya. Baginya, kedua kesenian ini sama-sama penting dipelajari. Sebab penari topeng Sidakarya dituntut multitalent. Ia harus bisa menari, memahami sastra, dan mampu megigitan. Gegitan Sekar Rare, Sekar Alit, Sekar Madya, Sekar Agung, Palawakya, dan Sloka penting dikuasai seorang pregina topeng Sidakarya. Ngawit saking basa dumun nggih, sida lan karya. Yén sida punika janten sampun mikolihang, yén basa nasionalné, napi wastané nika, berhasil. Napi sané baosang nika? Ya, sida, sa, nah, sinadian. Dan kénten munyin napi, suaran aksarané nika. Karya punika laksana nika. Laksana, sahananing laksana sané ngametuang kabecikan, kasusilan, ten ja laksana ané doro-doro kénten lah. Nah, nika selehin saking basa Sidakarya. Napi mawinan kok Sidakarya anggéna? Kénten mangkin. Nah, ring pamargin topéng puniki, wénten taler pikenohné, ané sané maosang punika penasar, topéng keras, topéng tua, topéng dalem. Pangénten Sidakarya lelima nika pamarginé. Penasar nika pinaka dasar nika. Ya, sajeroning kauruhan agama Hindu, dasar nika napi? Tatua. Tatua nika napi? Panca Srada. Yén nika anggéna dasar. Riantukan ri sajeroning pamargin Sidakarya, ri upacara patut ada dasar. Dasarnya ini kan percaya ring Ida Sang Hyang Widi. Ten, sané sia-sia ten, énten kénten. Napi wiwilan upacara ten wénten. Nah, pun kénten topéng keras, keras nika mapiteges katos kénten. Katos punika mapiteges pageh kénten. Sang sané maupakara patut pageh ri sajeroning ngamargiang upakara lan ri sajeroning ngamargiang kauripan. Pun kénten raris wénten topéng tua, tua ngaran tuha, tuha ngaran tuhu, tuhu ngaran kapatutan. Sang sané upakara, sang sané ngamargiang kauripan patut madasar antuk patut. Dan usan topéng tua, ampun wénten topéng dalem. Nah, mangkin napi sané paling dalem di jagaté? Napi ké yéh segarané, napi seméré? Nah, maka sujatiné sané paling dalem punika lascarya punika. Hati né paling dalem. Kénten kenehé paling dalem, ané kabaos lascarya. Sang sané maupakara, sang sané ngamargiang kauripan, setata ngamargiang lascarya tan pamrih. Kénten. Yén sané papat sampun mrasidayang ngamargiang, janten ampun puputang, kapuputang ampun sané kabaos Sidakarya. Ri sajeroning kauripan taler sapunika. Yén ten wénten kapatutan, yén ten wénten dasar, ten pacang mrasidayang Sidakarya, ten mrasidayang berhasil. Dalam kesenian topeng Sidakarya, ada lima tokoh yang merupakan simbol karakter manusia. Ada penasar, topeng keras, topeng tua, topeng dalem, dan topeng Sidakarya. Kesenian ini memiliki makna filosofi tinggi selain edukasi. Dalam dunia panggung seni petopengan, masyarakat Hindu Bali mengenal topeng pajegan dan topeng panca yang dalam pementasan pada hakikatnya menampilkan kelima karakter ini. Subrata dan Indrawan, Bali TV.